Þá það 4. dagskrárliður. Sjávargata 4, deiliskipulagsbreytingar. Ingibjörg Ólöf Ísaksen bæjarfulltrúi tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta 6. liður í fundargerð skipulagsráðs dagsett 8. febrúar 2017. Jónas V. Karelsson með fyrirspurn fyrir byggingu 8 kornsílóa á lóð bústólpa við Sjávargötu 2-4. Erindi var grenndarkynnt frá 27. desember 2016 með athugasemdafrest til 25. janúar 2017. Engin athugasemd barst en 3 umsagnir bárust. Hafnasamlag Norðurlands, þar sem engin athugasemd gerð, Norðurorku, dagsett 23. janúar 2017, en þeir segja að á lóðinni mikið af lögnum allra veitna Norðurorku, auk kvaðar dreifistöður afveitu. Mikilvægt að gera fyrirvara vegna mögulegra breytinga á veitulögnum og mögulegum kostnaði sem fellur á lóðarhafa vegna þeirra. Sama á við dreifistöður afveitu. Nauðsynlegt fyrir lóðarhafa að ganga til samninga við Norðurorku hér að lútandi. 3. umsögnin frá Isavia, dagsett 2. febrúar 2017. Engin athugasemd gerð en bent á skipulagsreglur fyrir Akureyrarflugvöll sem ber að taka tillit til. Skipulagsráð leggur til við bæjarstjórn að deiliskipulagstillagan verði samþykkt og sviðsstjóra skipulagssviðs falist að annast gildistöku hennar. En tekur jafnframt fram að umsækjandi skuli ganga frá samningi, samanber umsögn Norðurorku, áður en byggingarleyfi verði gefið út og myndir á skipulagsreglur fyrir Akureyrarflugvöll. Takk. Bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf hefur lokið máli sínu, orðið laust. Bæjarfulltrúi Jón Þorvaldur hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég áheyrnarfulltrúi í skipulagsnefnd, þannig að ég svona djúpt inn í því starfi sem þar fer fram og þetta eitt af þeim málum sem þar kom og var tekið fyrir. Og við höfum verið að vinna að rammaskipulagi fyrir Eyrina, Oddeyrina og allir flokkar hér á Akureyri hafa verið sammála það að taka hana til endurskoðunar. Og þetta dýrmætasta landið á Akureyri að mínum dómi. Þetta landið sem marflatt, þetta landið það sem besta veðrið. Þetta landið innan Akureyrar kaupstaðar þar sem stutt í miðbæinn, hliðin á miðbænum. Og þetta eiginlega það landsvæði á Akureyri þar sem fasteignaverð ætti að vera hæst, ætti að vera slegist að eiga heima. Og ég vil í öllu falli sjá Eyrin að þróast í þessa átt og vonandi fer hún í þessa átt með nýju rammaskipulagi. Og helst vildum við þróa Eyrina inn á hafnarsvæði, núverandi hafnarsvæði á Oddeyrinni. Þar umfangsmikil atvinnustarfsemi og við vildum kannski ekki fyrst af öllu sjá kornsíló niður á Eyri. Þarna koma skemmtiferðaskip og það sívaxandi atvinnuvegur hér á Akureyri að taka á móti þeim. Þau þurfa að sigla þarna framhjá. Þannig að við vildum mjög gjarnan geta að vísa svona umsóknum á annað landsvæði heldur en á Oddeyrina. En við höfum ekkert annað til að bjóða upp á. Við erum búin að tala hér í nokkur ár hafnaraðstöðu við Dysnes og það komið skipulag þar, það ég best veit, deiliskipulagt svæði fyrir Dysnes. Okkur vantar eiginlega að koma þessu máli áfram að fyrsta fyrirtæki sem í hafnsækinni starfsemi setji sig niður á Dysnes, en það heilmikil kostnaður sem fylgir því að gera landsvæði þar byggingarhæft og gera bryggjukanta og slíkt. En pressan verður alltaf meiri og meiri að við komum þessu í gang. Og þetta mál einfaldlega ágætis dæmi það. Þessi starfsemi og fleiri þar sem eru alls konar mannvirki sem kannski maður myndi síður vilja sjá á Oddeyrinni, að þau getur verið á Dysnesi. Takk fyrir.
Bæjarfulltrúi Jón Þorvaldur hefur lokið máli sínu og orðið er laust. Þar sem enginn hefur kvætt sér hljóðs þá göngum við til atkvæðagreiðslu þess að geta samþykkt vinsamlegast gefið merki. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum.